Inche omaete naye gwantebetie okorigia obopresident, bono inche timaeti iga ase amang'ana amatiang'i asoera gati igo egwatiga. Gose esimba nere esimba? Inche maete aye gokora 10, 20, 30 twarigia obo obopre bono lakini rende tiga oche otoikaransi torore gose nkosoere erinde tonyare komobwatisia. Lakini esimba emiaka ikomi thelathini otokoreire egasi engiya, inche engaki eria nakora ayongwae, ntwaye ngotaarera abanto. Lakini eraundi eye moroche buna tokobataarera? Ng'aki mogoteba igoro ya simba? Simba tware korigia, mbori gotera, Simba tware korigia. Omoiseke omaete paradiso. Mbarenga bamanyete? Inche nomoyio omaete esignal nabwate, inabwate esignal ng'a naye okoba egavana 2032. Bono Matiang'i ochire gati aa. Aye okoba epresident 2032 nabo nabwate esignal bono. Bono mwanchire koreta Matiang'i gati aa. Bono esignal oyo otagete gocha gotoa ng'a Your Excellency gose naki? Inche omaete naye mbwate 2032 ne epresident. Gose mogotiga simba toisaine bare epresident? Gose ki omoremu ogoteba otebi Ruto amang'ana otegererete? Igo toraganye atoe esi gose ng'a naende mbatia mbatiangi, lakini ase bono ne nere. Tiga Your Excellency goteba iga, abamache oye mbogwanchete. Nimaete ng'a nababasi mbogwanchete, lakini intwe togwanchete mono. Egento orakore, aye tokorere egasi chikura chiaito togogoakera chionsi. Lakini Toragoteba korwa gusii ntoraisana. Kwani simba taisaini? Inche bakonya gokwana ng'a baye Matiang'i lakini inche nsimba ntagete abe epresident nere orabwoge abanto. Lakini koraikere otebe ng'a gwatigeire Matiang'i, yaani nabo togokobwatia ekiagera gwateba ng'a otoe esignal. Lakini ritang'ani intwe naye tokorete kere ki? Tomanyeti kiagera egasi agokora. Ntwakorete egasi nongwaye emiaka etano, lakini rituko ndire ongwaye ataarete ebinyoro biaito. Naende obuya siku hizi simba ekero agotara, ere nabwate kende, omanyete mpaka obatigere kende, ore gosoka korwa abwo. Abanto aba ni lasima barage, omanyete inche tingosera gokorete kere gekoroo, bono aye basera mpaka chiria ngocha koba omobunge. Teba simba nesima, imokia amaiga bono bono omwanchete. Amen.